Shvngpè kà svng pà mvrá dèni vrá dvkvt pvlacè nvng gvlushìlv́m gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 26 ciq kèní 38 ciq høq tashìlv́m wàí. Yesu gv̀llv́m dvtáò we vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́l Gabriel svng gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré vjø̀ngmè vl yv́ng svng dvzá ròe. Àng nø Dawi dvgø̀ng taqkèní Yosep lv́nò we tiq pè svng vtv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́l gǿ nø Mari vl yv́ng gòngá mì nø àng svng jejú vtv́ng èlúnnø̀mè nà pàmvrá vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le á lòe. Pàmvrà wakà welòng rvt Mari vnv́ná mì nø kà yalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdòngø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́l gǿí àng svng Maria mèsvreni nàí nø gvray mv́rdv̀ngø jejú èlún bǿà á lòe. Èyv̀ngò nà nø góngshvng mèí lòng nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe á lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà.